kayo lah surang alun tantu denai maminta usah tuan buru sangko denai hanya singgah saja. Aduh rasudun sana sa kampung sa pamainan sama sodunyo mangko tapi jangan mantuan lama nyokatan sampai rangkuangan untuk apa kayo balinda punya kurang punya kawan Jawa dari dun sana. Tapi asalai babudi paguno dalam nagari. Aduh rasudun sana sa kampung sa pamainan